Bonjour mes élèves de deuxième année collégiale à PIC, dans le premier cours de l'unité de l'électricité, sous le titre de le courant électrique alternatif sinusoïdal. Comme l'habitude, on commence par une situation problème. Voyons-nous les images suivantes. Première image, deuxième image, troisième image, quatrième image. Ces images montrent quelques sources de courant électrique, comme vous avez déjà vu l'année dernière. Il y a différentes sources. Première image, générateur. Deuxième image montre la pile. La troisième, c'est autre générateur. Et la quatrième image, c'est le prise de la maison qu'on utilise dans la maison. Maintenant, regardez-vous, les sources suivantes contiennent deux bornes, deux bornes. Ça pour le générateur, et la même chose pour la pile, la même chose pour la deuxième générateur. Aussi pour la prise, il y a deux bornes. Mais si vous voyez les sources qui existent à gauche, c'est-à-dire le générateur et la pile, à côté de bornes, il y a les signes plus et moins. Signes plus et moins. Mais dans les sources qui existent à droite, à côté de bornes, il n'y a pas de signes plus et moins. Regardez les prises, regardez le générateur qui existe au haut. Il n'y a pas de signes plus ou moins. Donc, dans le laboratoire, on trouve des sources de courant électrique qui portent les signes plus ou moins à côté de bornes et d'autres non. Donc pourquoi? La question pourquoi? علاش بعض المنابع كنلقاو حدا المرابط ديالها إشارات زائد وناقص، يعني لها مرابطان موجب وسالب، والأخرى لا ما كنلقاوش إشارات زائد وناقص. Très bien. Pour répondre à cette situation problème, on va voir un nouvel appareil électrique appelé l'oscilloscope. C'est-à-dire, on va répondre à la situation en utilisant ou bien à l'aide de l'oscilloscope. Donc, le premier pas, on va parler de l'oscilloscope. C'est quoi l'oscilloscope? En arabe appelé راسم التذبذب. راسم التذبذب. L'oscilloscope كيتسمى بالعربية راسم التذبذب. L'oscilloscope est un appareil électrique qui permet de visualiser les variations de la tension en fonction du temps. كيسمح لنا بمعاينة تغير التوتر بدلالة الزمن. Visualiser يعني كتشوف تغير التوتر واش كيتغير ولا لا، واش كيتزاد واش كينقص. هذا هو l'oscilloscope. Il est constitué de constituant ديالو. Voilà, voyez ici l'image suivante, c'est l'interface de l'oscilloscope, يعني الواجهة ديالو، الواجهة ديال l'oscilloscope. Il contient plusieurs choses, on va parler de l'essentiel, غنهضروا على الأشياء المهمة. Première chose, il y a un écran, écran gradué, واحد الشاشة مدرجة, contient deux axes, فيها جوج المحاور. L'axe vertical est l'axe de la tension et l'axe horizontal est l'axe de temps. كاين جوج المحاور، واحد عمودي واحد افقي. هذاك اللي عمودي ديال la tension وهذاك اللي افقي ديال le temps. لان قلنا الدور ديال هذا رسم التذبذب le rôle c'est visualiser les variations de la tension، يعني بحال اللي غيرسم واحد la courbe, comme on va dessiner la courbe. C'est pour cela il y a deux axes, l'axe de la tension et l'axe de temps. Très bien. Deuxième constituant, deux bornes s'appellent l'entrée, symbolisée par X, Y. جوج المرابط X, Y. Ces bornes sont positives. هادو مرابط الموجبة بجوج، هو عنده جوج مرابطين موجبين. Troisième, une borne représente la masse électrique. هذا السالب ديالو، ال symbole ديالو هي اللي كما كتشوفوها في l'image. Voilà le symbole de la borne négative ou bien la masse, كنقولوا la masse de l'oscilloscope. Quatrième chose, bouton de sensibilité verticale SV. ما معنى sensibilité verticale؟ الحساسية الرأسية. Qui permet de régler la tension correspond à chaque division. بحال بما ان غنرسمو بحال la courbe منحنى، خصنا سلم، donc كل مربع عموديا شحال غيمثلو من التوتر، لان داك المحور ديال التوتر. Donc كنقولوا la sensibilité verticale est égale combien؟ بحال l'exemple اللي خدينا، SV est égal 2 volts par division, c'est-à-dire chaque division ou bien chaque carré de l'écran verticalement représente 2 volts. يعني الا ضبطتيها في هذه القيمه، يعني كل مربع كيمثل 2 فولت. الا بدلتيها، مثلا درتي 3، يعني كل مربع كيمثل 3 volts. Donc le bouton là, il permet de régler la tension correspond à chaque division. Bouton de sensibilité horizontale, SH. Parfois, vous trouvez VB, SH ou bien VB, qui permet de régler le temps de balayage horizontal de spot menu. يعني كيخلينا نضبطوا شحال ديال الزمن كيكون مقابل لكل تدريجه، كل مربع. C'est-à-dire بحال l'exemple اللي درنا هنا، SH est égal 0,5 seconde par division، يعني افقيا كل مربع كيمثل لنا 0.5 seconde. الا بدلتيها، لا ضغطتي داك le bouton، كتزيد ولا كتنقص. Sixième chose, d'autres boutons qui permet de, par exemple, allumer l'oscilloscope. هذا ال bouton هادي نشغلوه، لأنه هو كيخصنا نشغلوه هو الأول. Il faut allumer l'oscilloscope au départ. Choisir le mode, soit DC, soit AC. كاين les signes تما، il y a des signes. Puis régler la netteté et la luminosité et la position de spot. هادوك les boutons اللي كاين الفوق كنتحكموا في ديك الاضاءه اللي كتبان في الشاشه، الاضاءه ديال ديك البقعه الضوئيه ولا الخط الضوئي، والاضاءه ديالو والوضوح وال position ديالو. Très bien, ça les essentiels. هضرنا على الاشياء المهمه، les essentiels de l'oscilloscope. Maintenant, on passe à l'expérience qui, à partir de cette expérience, on va aboutir à la situation problème. Visualisation des tensions. On va faire l'expérience suivante. On va faire l'expérience suivante. On branche deux sources de le courant électrique à l'oscilloscope. Première source, c'est la pile. La deuxième source, c'est générateur de laboratoire, GBF. Comme vous voyez, pour la pile, le pôle positif, ou bien la borne positive reliée par X, et la borne négative par la masse négative de l'oscilloscope. Et pour les générateurs, il n'y a pas plus ou moins, donc directement on branche avec l'oscilloscope. Très bien. Les résultats, on va voir les résultats suivants. Pour la pile, on va voir une droite ou bien une ligne. Pour le générateur, on va voir la chose que vous voyez ici. Maintenant, observation et analyse. Dans le cas de la pile, on a observé une droite horizontale au-dessous de l'axe de temps. يعني فوق المحور ديال الزمن. Ceci explique que la tension aux bornes de la pile ne varie pas، يعني ان هذاك ما كيتبدلش لان باقي في نفس القيمه. Ne varie pas, la tension ديال داك la pile ما كيتبدلش مع الزمن، غادي في واحد القيمه، حصلنا على مستقيم اللي هو افقي. Ne varie pas avec le temps. On dit qu'il est continu. كنقولوا بانه مستمر. On symbolise cette tension par DC ou bien la signe est égal. هذا كتعني بان la tension ne change pas, ne varie pas avec le temps. كنقولوا بانه il est continu. Très bien. Dans le cas de générateur GBF, GBF, générateur à basse fréquence, on observe des ondulations alternées, تموجات، هذاك الشكل اللي شفنا، تموجات alternées autour de l'axe de temps. Alternées متناوبة، c'est-à-dire parfois il est positif, parfois il est négatif. بعض المرات كتكون فوق الخط او المحور ديال الزمن، بعض المرات تحت منه. Donc alternées تتناوب autour de l'axe de temps. Il se répète périodiquement. Elles sont symétriques par rapport à l'axe de temps. كتعاود périodiquement، يعني بشكل دوري كتعاود بنفس الشكل. Ça y est. On dit que la tension aux bornes de GBF est une tension alternative sinusoïdale. AC ou bien le signe que vous voyez. Ça y est, il varie en fonction de temps. ولكن il varie régulièrement, كيتبدل بواحد ولا كيتغير بواحد الطريقه منتظمه على شكل تموجات. داكشي علاش سميناه une tension alternative. Alternative يعني متناوب، موجب مع سالب. Sinusoïdale يعني على شكل تموجات منتظمه، كنقولوا sinusoïdale. Donc هذا tension variable، كيتبدل، il n'est pas continu. وبالضبط il est alternative sinusoïdale. Il y a d'autres types de tension variable، كاين بزاف الانواع اخرى ديال tension variable، ولكن في هذه الحاله عندنا حنا عندنا alternative sinusoïdale aux bornes de générateur. Très bien. Maintenant, l'avant dernier paragraphe, les caractéristiques d'une tension alternative sinusoïdale. Dans le cas du générateur, la tension alternative sinusoïdale caractérisée par quatre grandeurs. On va faire l'expérience suivante. On visualise la tension aux bornes d'un générateur de laboratoire par un oscilloscope. Puis on mesure la tension aux bornes du même générateur par un voltmètre. يعني غناخذ واحد générateur ونربطوه ب l'oscilloscope, puis on relie même générateur avec le voltmètre. Le voltmètre شفتوه في السنة الماضية. Voilà les résultats. À droite, il y a le voltmètre. Dans l'écran, il y a 4,25 volts. Et à gauche, il y a l'écran de l'oscilloscope. Il y a quelques valeurs ici, SH et SV. Ils sont en arabe. C'est-à-dire sensibilité verticale, حساسية الأفقية, sensibilité horizontale. On obtient la figure que vous voyez, elle est en vert, appelée oscillogramme. هذاك المنحنى كيتسمى oscillogramme. Voilà le résultat. On va traiter maintenant ces résultats. La tension électrique alternative sinusoïdale est caractérisée par les grandeurs suivantes. Les grandeurs suivantes. La valeur maximale, القيمة القصوى. Il représente la plus grande valeur de la tension. Son symbole est UM et son unité est volt V. On calcule la valeur maximale à partir de l'oscillogramme par la relation suivante. Regardez avec moi ici. La tension ici, parfois il augmente, parfois il diminue, peut-être négatif. Après il augmente, il augmente, il augmente, puis il diminue, ainsi de suite. Donc UM, c'est la plus grande valeur. كتسمى القيمة القصوى UM, U max. Ça y est, la tension maximale. Dans ce cas, il y a trois divisions à partir de l'axe de temps. يعني هاد القيمة القصوى بعيدة على المحور ديال الزمن ثلاثة المربعات. Trois divisions. Donc comment on calcule هاد la valeur هادي? On utilise la règle suivante. UM est égal à YM fois SV, ضرب SV. C'est quoi UM? C'est la valeur maximale. La valeur maximale en volt. C'est quoi SV? C'est la sensibilité verticale. حنا اللي كنختارو هذاك الزين اللي شفنا في البداية فين ضبطناه. La sensibilité verticale. YM, c'est nombre de gradations ou bien des divisions à partir de l'axe de temps. À partir de l'axe de temps. Très bien. Deuxième caractéristique, c'est la valeur efficace. C'est la valeur de la tension alternative sinusoïdale mesurée par le voltmètre. Son symbole EFF, c'est-à-dire valeur efficace. La relation entre la valeur maximale UM et la valeur efficace UF I. هاد la relation غنثبتوها من خلال l'expérience. غنحسبوا la valeur maximale في l'oscilloscope و la valeur efficace في ال voltmètre. On trouve la relation suivante, que UM est égal à 1,41 fois UE ou bien UE est égal à UM sur 1,41. هذه بالنسبة لأي توتر، العلاقة ما بين القيمة الفعالة اللي هي la valeur efficace والقيمة القصوية أو القصوى اللي هي UM. On passe. Maintenant la période. La période notée T est le temps qui s'écoule jusqu'à ce que la tension reprenne la même valeur en variant dans le même sens. L'unité de la période est la seconde, le symbole S. On calcule la période à partir de l'oscillogramme par la relation suivante. يلا نشوف شنو هو هاد la période من خلال الشكل. La période, regardez ici cette partie de la courbe, la courbe, il se répète, hein, comme vous voyez ici. Il se répète ainsi aussi. يعني كيتعاود واحد الشكل كيتعاود. Donc pour se répéter, il s'écoule un temps quelconque. هاد le temps, c'est la période. يعني باش يتعاود كيخصو واحد المدة زمنية باش يعاود نفس الشكل. إذا ديك المدة الزمنية هي اللي كتسمى la période. والنغاب الدوام. ملي كتكون عندنا شي حاجة اللي هي دوامية اللي périodique كتعاود داك المدة الزمنية فاش كتعاود هي la période ديالها. Donc pour calculer la période, on utilise la règle suivante. Voilà, il y a, je crois, il y a quatre divisions entre la même valeur, ou bien ici, entre deux zéros, mais vers le haut, ou bien ici, entre les deux valeurs minimales. Donc, on utilise la règle suivante, T est égal x fois SH. C'est quoi x? C'est combien de carrés entre les mêmes? مثلا غنمشيو لجوج قيم قصوية باش يتعاود داك الشكل شحال من مربع كاين horizontalement افقيا. T, c'est la période. T est égal à x fois SH. SH, c'est la sensibilité horizontale اللي ضبطنا حنا بالنسبة للجهاز. T, la période en seconde. S, SH, sensibilité horizontale, seconde par division. X, nombre de gradations en division, correspond à la partie qui se répète dans la courbe. On peut exprimer à la période par milliseconde ou bien microseconde, يعني الزمن يمكن نعبروا عليه بوحدات أخرى. Voilà le seconde, voilà le milliseconde, microseconde, ce sont des dérivés de seconde. أجزاء. 1 seconde est égal à 1000 millisecondes et 1 seconde est égal à million microsecondes. Enfin, la fréquence. La fréquence notée F d'une tension alternative est le nombre de périodes par seconde. C'est l'inverse de la période. L'unité de la fréquence est Hertz, symbole Hz. Il y a aussi kilohertz ou bien mégahertz. Hein? La fréquence se calcule par la relation suivante. La fréquence, on calcule la fréquence à partir de la période. Voilà la relation entre les deux. La fréquence F est égale à 1 sur T. Fréquence en Hertz, T en seconde. Et enfin, la dernière paragraphe, c'est le courant électrique alternatif sinusoïdal. C'est quoi le courant? Il y a une différence entre la tension et le courant. Au bord d'un générateur, il y a une tension, mais lorsqu'on met le générateur dans un circuit électrique, il produit ou bien il donne le courant électrique. Donc, une tension électrique alternative produit un courant électrique sinusoïdal caractérisé par fréquence égale à la fréquence de la tension, sa valeur maximale est M et sa valeur efficace, c'est pas effective, efficace et E, et ils sont liés par la relation IM est égal à 1,41 fois IE, ça pour le courant électrique ou bien l'intensité du courant électrique. Merci pour votre attention et la prochaine cours.